Pini Paipai niphai 24 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Lokhiram Tokbi amekar Rupsing Langne lapen basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnepi honghap hongru akeso kacholonglok pen ajok api apo kesung kachetong nang. Monit akai along ke kecharli pen kechenglok, kelun kekan lapen kaprek kaprek avarsai, voreng avarsai keklemsi aning kehang. Lapen pinso punon, arloso punon setame achor cheri akenangsot. Lapen hemrit chobochesi ning kehang. Setame monit akai along jongsi katora dokok pulote ning arongdun thekthedetji. Lasonsi Deithor amekar Rupsing Langne lapen basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnepi ke katora mate honghap hongru akeso cholonglok ajoksi ningkan 18 arta setame dam thekthedetlo. Ari akeng ta thiklak pen pining an ke ingdeng throk an kecharli angdeng kele pen ke apai atumsi school ahem an wheelchair pensi kethondundun. Lapen ke kecharli anatthu ta aning hangpik. Lapen kecharli pen akaprek asai ta klemponbom lake bohi achet pen mir selam ponpon. Lapen ke mo porhi-olo pulote singer mate lunse pisi cheman kangtung pusi thanpon. Karbi lamarjan kacheparjan abangphu aphan aning kedok lake Bijoy Lekthe aphansi aning kehang pusi chethanpon. Lapen ke local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta nangraptha pusi chiningripon. Sir Richard Tokbi aphan nangtheklonglo ma? Oh, batai si theklong. Konatlo theklong ke? La hospital lo. Oh, hospital kevang si theklonglo di? Oh, batai. Ante la phone along ta theklonglo ma? Oh, phone along ta. Phone along theklonglo lapen abang areng ta la hospital along batai si avelang? Oh, batai si avelang. Oh, ante nangphan nangkikang ma? Oh, nangphan nangkikang ke ding. Ante nangpilo laphan chiningriji, yo ne keng ne ri ta puding hanglo. Nangraptha sir pu nangchiningriji ma, pilo nangchiningriji? Te sir aphan kopisi nangning hang kachiningriji? Ne kacharli tuition ke-enji aphan apoisa tangka nangji. Ta poisa tangka nangji lapen hem pen school hem kedam kevang avarsai nangpi nangji pulo ma? Sir aphan chiningri ke di? Ahut abang neli bang pulo. Kila. Nang nangkeng avedet apor school kedun ta dikdar. Lasi school abang adun nanglo. Pujalo neli. Setame kroikredetlo, setame oso abang. Kroikredetlo oso abang. Neke school dun, neke school charli pujalo. Kila, kila, kila. Kopulo ma kethondunji pujalo ke bihek ko ke sarpi abang ba ponsi thondundun jalo. Thon. Nonke, nonke, ke non abang ke chotlo. Dam, amit, ke ba pon ta un-edetlo, nonke ardi dokok. Ardi dokok, asep do ikoklo. Asap ba kedam ate lake, avelo la iri an ta so. Mane artha dolo apot, asep ta dolo hedi. Lalo. Anta te nangli hin. Lalo la kethon kevan aphan la pini asap bak laso kethon kevan aphan asap joi ke-i aphan ko pini son bak. Nangklem pi asonte. Tolong ke, bisen, pujalo ya. Akeng katekok atum scooty sitame do. Non alom ke kaprek kaprek pini ne. Avarsai pen ta do kerap. Lasi la-an cholo neli chiningriji abang. News report, Karbi Anglong Live.